¿Lo grabás? Esta es una bomba de agua. Este ruido que escuchaste no solo que suma mucho ruido al motor cuando está en marcha, sino que aparte, te acercás un poquito, ahí ya hay humedad. Esta bomba de agua está perdiendo agua porque su estopado, que es el elemento que sella el eje que está en contacto con el agua, con el exterior, ya perdió efectividad. Y el agua que entra por aquí sale al exterior. Esta bomba de agua la tenemos que reemplazar.